Yesu amahanga yose nagushime kuko iyi si ari ndava ibirenge byawe mpamuragahoraho mu mateka y'isi habanye inkomezi bari bafise ububasha kandi bari bakomeye ariko mw'ijuru ho hariho kibirenge iyo ategetse birakomera yavuga naho bikaba urakomeye mwami Yesu amahanga yose nagushime kuko iyi si ari ndava ibirenge byawe mpamuragahoraho urakomeye mwami Yesu amahanga yose nagushime kuko iyi si ari ndava ibirenge byawe mpamuragahoraho gucungurwa satani yarishimye cyane yibwira ko akunesheje nyuma y'iminsi itatu wari yarakanye nk'Imana maze urava mu ivu none ubu uri muzima Yesu amahanga yose nagushime
you. urakoze cyane. So after tonight, we have 2 more evenings. Inyuma y'ikigwa cy'uno mugoroba tuzaba dufite ibindi byigwa bibiri. So we're coming towards the end of the campaign. Turiko turegereza iherezo ry'ibikorane byacu. But by God's grace, I think we still have some big blessings in store. Kubw'ubuntu bw'Imana ndizera ko dufite indi migisha igiye kuza. I'll be talking tonight about experiencing a new start. Uyu mugoroba ikigwa kivuga ngo kugira intango nshasha. But before we get into that, I would want to invite you to bow your head for a word of prayer. Imbere y'ikigwa duciye bugufi dusenge. Dear Heavenly Father, thank you for being a God of new beginnings. Datumiza urakoze hano kugira ngo twigishe ikigwa cy'intango nshasha. And we pray that your Spirit may lead us this evening. Turasenze kugira ngo mpemu wawe yera tuyobore muri iki kigwa. That the message will inspire us and bless us. Ikigwa kiduhezagire kandi kidukomeze mu mwami. That you will help us to understand specifically what you want to tell us individually here tonight. Udufashe mu buryo budasanzwe umuntu wese yakira ubutumwa bamuteguriye muri iki kigwa kuno mugoroba. And that we may make the decisions you may want us to make. Kugira ngo mwami dufate ingingo wifuza yuko dufata. Thank you for hearing and answering this prayer. Urakoze ko wumvise kandi ko wishura isengesho. We pray in Jesus' name. Turasenze mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Have you ever wished that you could have a new start in life? Byarigeze bigushikira mu buzima ukumva wogera intango nshasha? Maybe more than once, right? Rimwe canke kenshi. Tonight we're going to talk about baptism. Uyu mugoroba tugiye kuvuga ku mubatizo. Which symbolizes a powerful new start. Mubatizo ni intambuko yerekana ni intambuko ducamwo kugira ngo tugire intango nshasha. Whether you have or have not been baptized, I pray that this message will be a blessing to you. Waba warabatije umubatizo w'amazi menshi cyangwa utarabatizwa ndasenga kugira ngo iki kigwa cy'uno mugoroba kigire ikimazi ku bugingo bwawe. One person that really experienced a new start was Paul. Umwe mu bantu bagize intango nshasha mu buzima bwabo n'uyu mugabo yitwa Paulo. He was well educated. Yari umuntu yize. He had a respected job. Yari afise akazi kubashwe gihe ciwe. But he did not have Jesus in his life. Ariko ntiyari afise Yesu mu buzima bwiwe. And actually he was persecuting the Christians. Ibirenge ibyo yarahamye abakristo. He wasn't only not living like he should, but he was persecuting the people that lived like they should. Ntiyarabayeho gusa nkuko bitabereye, yaranarenza ko agahama n'abakristo. But then one day, as he was on the way to arrest the Christians, igihe kimwe igihe yarari ku rugendo rwiwe mu mugambi wiwe mubisha wo guhagarika abakristo, he has a miraculous encounter with Jesus. Yaragirana ikiganiro yahawe yerekwa kumbura avugana na Yesu. And this is a huge turning point in his life. Uyu munsi rero wabaye umunsi wo guhinduka kudasanzwe n'ihinduka rihamaye cyane mu buzima bwiwe. He realized that Jesus was the Messiah and the Lord. Yatahuye ko Yesu yari Mesiya akaba umwami. He became an evangelist. Yahavuye arahindukira umuvugabutumwa udasanzwe. He started to preach the message that he had persecuted. Yatanguye gusigura kwigisha ubutumwa yewe nyene ubwiwe yari yarahamye. He went from being the greatest persecutor, one of the greatest persecutors, to one of the greatest evangelists. Yavuye hasi cyane kukuba umuntu aha mu bwoko bw'Imana ku rugero rwo hejuru aza kuba umusiguzi rurangiranwa n'amateka y'isi n'uyu munsi avuga ko. His name was changed from Saul to Paul. Yavuye ahindurirwa izina ava ku kwitwa Sauli yitwa Paulo. Now we want to read a few verses of his change. Rero turi busoma mirongo mikeya ibijanye n'ihinduka ryiwe. Let's go to Acts 22. Tuje mu byakoze n'intumwa igice cya 22. And we'll read verse 12 through 16. Turi busome kuva ku murongo wa 12 dushike ku murongo wa 16. Acts 22. Byakoze n'intumwa igice cya 22. 12 through 16. Umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 16 turasoma mu izina rya Yesu. Paulo yiregurira imbere y'abantu. Umugabo yitwa Ananiya yubaha Imana mu kumvira ibyagezwe, yashimwa n'abayuda bose babayo. Aza hondi ampagarara hejuru arambarira ati, Sauli mwene data humuka. Ako kanya ndahumuka
ndamuraba. Aravuga ati Imana yabasogokuruza yagutoranirije kumenya ibyigomba no kubona wa mugororotsi no kumva ijwi riva mu kanwa kiwe, kuko uzomubera icyabona ku bantu bose kubyo wabonye kandi wumvise. None ikigutebya ni giki? Va hasi ubatizwe wiyuhagire ibyaha byawe wambaze izina ryiwe, nimwakira ijambo ry'Imana. There are some important lessons we can learn from this Hari passage. ibyigwa bihambaye cyane dushobora kwiga muri iki gisomwa dusomye. Jesus miraculously spoke to him on the way. Mu buryo butangaje ku nzira ajya i Damasiko, Yesu yavuganye na Paulo na Sauli. But instead of teaching him everything, Ariko mu gishingo cyo kugira ngo amwigishe ibintu byose, Jesus put him in touch with his organized church. Yesu yahuje Paulo n'abarongozi b'ishengero, n'umwe mu barongozi b'ishengero. And he used this man, one of the leaders of the church, to instruct him and to teach him. Imana ikoresha umwe mu barongozi ni umugabo witwa Ananiya kugira ngo yigishe Paulo, amwereke intumbero y'icyo akwiye gukora. And in verse 15, he is told that he's going to be a witness to all men. Ku murongo wa 15 abwiwe ngo agiye kuzoba icyabona ku isi ku bantu. But before that happens, Ariko imbere y'uko ibi biba, before this new life really begins, imbere y'uko bushasha bufata intumbero, what did Paul need to do mbega Paulo yarakeneye gukora iki? as an evidence of his conversion, his change of heart? Nk'ikimenyamenya cyo guhinduka kwiwe cyangwa guhinduka k'umutima wiwe, He needed to be baptized. yari bikenewe kabatizwa. Baptism is a powerful symbol of a new life. Umubatizo ni intambwe yerekana yuko utanguye ubuzima bushasha. Do you remember what happened with Jesus when he got baptized? Mbega uribuka ibyabaye kuri Yesu igihe yarabatijwe? The Holy Spirit came upon him. Mpemu yera yamanukiyeko. He was filled with the Holy Spirit even more than he had Iyuzuza before. mpemu yera birenze uko byari bimeze imbere yaho. And he started his ministry. Acatangura igikorwa ciwe ku isi cyo When kwigisha. you get baptized, Igihe umaze kubatizwa, you can expect to receive more of God's Spirit and power. mu by'ukuri wizere kutegeza kuronka inkomezi zivuye ku Mana za mpemu yera. So this is an overview of what we're going to talk about tonight. Uyu mugoroba turi buganire kuri izi ngingo mubona. We're going to talk a little bit about the importance of baptism, Turaza kuvuga ku gaciro k'umubatizo, the method of baptism, ukuntu bikorwa, the meaning of it, insiguro y'umubatizo, the conditions for baptism. ibisabwa kugira ngo umuntu abatizwe. We're going to talk a bit about rebaptism. Turaza kuvuga gato kubijanye no kongera kubatizwa ubugira kandi. And finally, briefly, seven reasons to get baptized. Ubwa nyuma turaza kuvuga ku mpamvu indwi zo gutuma umuntu abatizwa. But first of all, how important is baptism? Ega nakaye gaciro ku mubatizo ni kubera iki umubatizo ari ikintu gihambaye cyane. When Peter was preaching on the day of Pentecost, Igihe Petero ariko arasigura ku munsi wa Pentecote, the people were deeply touched by the message. abantu barakozwe ku butumwa Petero ariko arigisha. And they asked him a question. Maze barabaza ikibazo, What shall we do to be saved? mbega dukora iki kugira ngo dukizwe? You remember Peter's answer? Muribuka inyishu Petero yatanze. He said in Acts 2:38, repent and let every one of you be baptized. Mu byakoze intumwa 2:8 aravuga ngo Petero arabishura ati ni mwihane umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone guharirwa ibyaha byanyu kandi muzohabwa ingabire ariyo mpemu yera. In the end of the Gospel of Mark, Mu iherezo ry'ubutumwa bwa Mariko, Jesus gave the Great Commission. Yesu yaratanze igikorwa kidasanzwe asigiye abigishwa biwe. And right after he gave them this commission, Ako imbere gato yuko atanga iyi ntumbero idasanzwe ku batumwa biwe, Jesus said, he who believes and is baptized will be saved. uwizera akabatizwa azokizwa. So Peter said, you must repent and be baptized. Peter aravuze ngo ni mwihane hama mubatizwe. Jesus said, you must believe and be baptized. Yesu nawe ngo uwizera hama akabatizwa.
So the Bible is very clear. Bibiliya rero irisiguye kandi irumvikana. Baptism is vitally important for everyone who wants to follow Jesus. Rero umubatizo ni ikintu gikenewe cyane ku muntu wese agomba gukurikira Yesu. When Jesus was talking with Nicodemus in the night, igihe muri rya joro se ariko aravugana na Nikodemo, in John chapter 3, ni mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana n'igice cya 3, he said that you must be born of the Spirit and of water in order to enter into the kingdom of yabwiye God. Nikodemo ngo utegerezwa kuvyagwa n'amazi na mpwemu. So again, it's crucially important. Rero ni ikintu cy'agaciro gakomeye cyane kubatizwa. Part number 2. Igice kigira 3. How are we supposed to be baptized? Mbega none umubatizo tutegeza kubatizwa mu bwahe buryo? How are we supposed to be baptized? Tubatizwa mu bwahe buryo? What is the proper method of baptism? What is the proper method? Mbega uburyo bikogwamwo umubatizo ni ubwahe? Many people, when they think about baptism, abantu benshi igihe biyumvire ku mubatizo, they think about pouring or sprinkling. Biyumvira ku gutora amazi ukasukira ku mutwe. And but there are many versions. Ariko mu byukuri hari inzira nyinshi cyangwa inyandiko zitandukanye. Some churches they dip their finger in oil and they put it 3 times on the forehead. Amashengero amwe abafise agacupa karimo amazi bagakozamo ibiganza hama bagakora 3 hano mu ruhanga. In Korea, mu gihugu cya Korea, you can send an order. You can order a baptism. Urashobora and you're sent a certificate in the mail that says that you have been baptized. Sorry? You can order basically a certificate and it comes and it says that you were baptized. Abo urashobora kugira commande ya certificate yemeza ko mu byukuri wabatijwe. Even if you are not. Nubwo utawabatijwe. I heard of one church, they sprinkled rose, this rose petals on the head of the youth, and they said they were baptized. They were throwing these blades of rose on them, and like, you're baptized now. Narumvise ishengero rimwe rishobora gufata amashugwe riga terera ku mutwe umwaka wati urabatijwe. One pastor, he took his youth out in the snow, and he said that they should cover themselves with snow. Umwungere umwe yarafashe abantu bibabajana ahari neje murabibona hamabwe tuti ugafa neje ni yaku niwa yifuka wese murabona ko ari kakora uza kubabatijwe. And then he told them, now you have been baptized. Ubu rero wabatijwe. And he said, when they questioned him, they're like, he said, it doesn't matter if the water is liquid or solid, you have been baptized. Ikibazo suka amazi aza kubatemba cyangwa se ari barafu wabatijwe ntugire ikibazo. You can play in the end. We can save it. There's quite some confusion today about baptism. Mu byukuri hariho gucanganikirwa ku bijyanye n'umubatizo muri bino bihe byacu kwibonekeza. Of course, also we have baptism by immersion. Ariko kandi turafise umubatizo kubwo kwibiza. The question is, how should we be baptized according to the Bible? None twisunze Bibiliya mbega tukobatizwa mu bwahe buryo gute? The Bible says, Ephesians 4 verse 5, there is one Lord, one faith, and how many baptisms? One baptism. Abanyefeso 4:5 Bibiliya iravuga ngo haruho umwami umwe, ukwizera kumwe no kubatizwa kumwe. It doesn't say 600 baptisms or 60 ntabwo bibiri bivuze ngo imibatizo majana 600. Not even 6 baptisms. It says one. Si imibatizo 6 cyangwa amajana, Bibiri bivuze ngo umwe. I can just make something up and call it baptism. That doesn't mean that it is a baptism according to the Bible. Shobora kuba impamvu byinshi byitwa umubatizo ariko twisunze Bibiliya si umubatizo. So then the question is, what is the biblical method? What is the correct way? Mbega Bibiliya ni yahe nzira ibereye yigisha umubatizo ukwiye gukogwamwo ubwo buryo bw'ukuntu kogwa? I think when you look at the Bible, it's clear. Urusonye Bibiliya mu byukuri irasobanutse. And I think when you look at the example of Jesus, you can't go wrong. Urabye rero akaruru ka Yesu ntushobora kwihenda. It says
that Jesus was baptized by John in the Jordan. Bibiliya avuga ngo Yesu yabatijwe na Yohana muri Yorodani. Mariko igice cya mbere umurongo w'9. And Matthew writes that when he had been baptized, Jesus came up immediately from the water. Matayo nawe 16 avuga ngo amaze kubatizwa Yesu asohoka ava mu mazi. Jesus, he came up from the water. He was immersed in the water before he got baptized. Yesu yibije mu mazi hama yaje kubatizwa asohoka ava mu mazi. By the way, how old was Jesus when he got baptized? Mbega none igihe Yesu yabatizwa yarafite imyaka ingahe? He was 30. He wasn't 3 months old. He wasn't 3 weeks old. He was 30 years old. Yarafite imyaka 70 ntabwo yaramaze amezi 3 indwi zitatu yarafite imyaka 27. And when you realize what baptism is about, you realize that you can't do it when you are 3 weeks old. It doesn't work. Utaho icyo uri cyo koko ntushobora kubikora igihe ufite indwi zitatu. Now the Greek word baptizo, the Greek word for baptism, iri jambo y'ikigiriki baptizo, it literally means to dip, to immerse, or to plunge under. risigura ngo kudubiza, kwibiza cyangwa se gushira munsi. And that's what baptism means. Iki rero iki ni cy'umubatizo usigura. Now one time there was a Greek man. He was in a coffee shop. Hari umugabo w'umugiriki yari mu boutique dandaza icyayi. And someone asked him, what does the Greek word baptizo mean? Ara umuntu aramubaza ati mbega none iri jambo y'ikigiriki baptizo. And he said, I will show you, he said. Risigura iki ndakwereka icyo bisigura. And he took his donut. This little, thing you eat. Afashe igitumbura. And he dipped it in his warm beverage. He soaked it. He put it completely under the water. Amshagishira mu cyayi ariko aranywa aramanuramwo kirimbira. And he said, this is what baptizo means. Iri jambo ro baptizo ibinkoze nico bisigura uko kwibiza iki gitumbura muri cyayi. It's to completely immerse something in water. Muyandi majambo ni kwibiza ikintu kikanywana kikamanuka indani mu mazi cyose nta kantu gasigaye. Jesus was baptized by John the Baptist, the great prophet. Yesu yabatijwe na Yohana intumwa. Now Yohana umusiguzi mubatizi. How did John baptize people? Mbega none Yohana yabatiza abantu gute? The Bible says that he was baptizing in Aenon near Salem because there was much water there. Bibiri tubwira ngo yabatirizaho bitwa Aenon hafi Salimu kuko hari amazi menshi. Muri Yohana 3:23. So the reason he chose the place to baptize was because there was much water. Bibiri irerekana ikibanza yabatizamo kuko aho hantu havugwa ko hari amazi menshi. You see, biblical baptism requires much water. Umubatizo Bibiliya ivuga usaba amazi menshi. It's not enough with just a little few drops to sprinkle on someone. It requires much water. Bashira ku mutwe ahubwo hasabwa amazi menshi. This leads us to the next part of our message. Ibi bituyobora ku kindi gice cy'ubutumwa turiko. What is the meaning? What is baptism really about? Mbega umubatizo usigura iki canke umubatizo werekana iki? Now there is a really powerful symbolism behind baptism. Hari ikigeranyo gihambaye cyane kisungwa igihe tuko turavuga bijanye n'umubatizo. There is a really powerful message when it comes to hari baptism. ubutumwa buhambaye igihe tuvuga ibyo mubatizo. I want to briefly summarize it in 2 points. Ndagomba kubishira mu ngingo zibiri. The first one is this: baptism is about death, burial and resurrection. Icyambere nuko umubatizo uvuga ku rupfu, guhambwa, hame kuvuga ku umuzuko. Urupfu, guhambwa, kuzuka. It's about death, burial and resurrection. Urupfu, guhambwa, kuzuka. When you get baptized, igihe ubatijwe, you publicly declare your faith in the death, burial and resurrection of Christ. Uba werekanye ku mugaragaro ukwizera kwawe biciye mu rupfu, mu guhambwa no mu kuzuka. But there is more than that. Ariko hari isiguro yagutse kwirenge yaho.
Baptism umubatizo symbolizes that in a spiritual sense ugereranya yuko mu buryo bwa mpwemu you participate in Jesus' death. nawe we Burial and ugeze resurrection. ikirenge mu cya Yesu mu gupfana nawe. Now, let's try to understand what does this mean. Reka tugerageze gutahura iki ibi bisigura. Romans chapter 6 is very powerful when it comes to baptism. Igitabo cy'Abaroma igice cya 6 kirahambaye cyane igihe kivuga kuri ibi. We are gonna, for the sake of time, I have to read parts of it tonight. Kubwo kanya kumbure katatorohereza. But let's start with reading verse 3 and verse 4. You can read verse 3 Reka and verse 4. tuhere ku murongo wa 3 no ku murongo wa 4. Abaroma igice cya 6 umurongo wa 3 n'umurongo wa 4 turasoma mu izina rya Yesu. Abapfuye ku byaha ntidukwiye kubigumamwo. Canke ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Kristo Yesu tukabatirijwe mu rupfu rwiwe, none rero kubatizwa kwatumye duhambanwa nawe tuba mu rupfu rwiwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuye mu bapfuye n'ubwiza bwa Data wa twese kuba ariko natwe tugendana ubugingo bushasha. Mwakira ijambo ry'Imana. So through baptism we are we're baptized into Jesus' death. Rero mu mubatizo dusabikanye urupfu na Kristo. Through baptism we experience a symbolic death. Rero duce mubatizo mu by'ukuri mu buryo bw'ikigeranyo tuba tusangiye urupfu na Kristo. Now what does that mean? Mbega nibi bisiguriye. Imagine that you meet some old classmates of yours. Iyumvire ko uhwanye n'umwe mu bantu mwiganye. And they want you to come and join them doing something that you used to do in the past. Bagomba ngo wifatanye nabo mukora ibintu mwahoze mukora muri kahise. But you don't want to join them. Ako mu by'ukuri nta cyifuzo cyo kwifatanya nabo ufise. You say, I did those things before. Uragati ibyo bintu narabikoze muri kahise. But I'm not the same person that I used to be. I'm not the same person that I used to be. Sindi wa muntu mwari musanzwe muzi wa kera. What you're saying is basically the person I once was, the old me, is dead. Ibyo uri kuravuga bisigura ngo jewe wa kera yarapfuye. He doesn't exist any longer. Jewe wa kera ntakibaho kundi. Now, in order for baptism to really make a difference, kugira ngo umubatizo ushobore kugira insiguro yumvikana kandi uzana itandukaniro, we need to experience a death to sin. Dutegereza gushika ku ntambuko yo gupfa ku cyaha. Many people have been baptized without experiencing what baptism is really about. Abantu benshi baragiye babatizwa mu by'ukuri ariko hatigeze habaho iryo hinduka ryo gupfa ku cyaha. This can happen even if you have been baptized the biblical way through immersion. Nubwo wabatije umubatizo Bibiliya yemera ukibizwa. Let's continue reading verse 4 and verse 5. Umurongo wa 4 no wa 5. None rero kubatizwa kwatimye duhambanwa nawe tuba mu rupfu rwiwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuye mu bapfuye n'ubwiza bwa Data wa twese kuba ariko natwe tugendana ubugingo bushasha, ko twakoranijwe nawe n'igishushanyo cy'urupfu rwiwe tuzokoranwa nawe n'icyo ukuzuka kwiwe naco. Mwakira ijambo ry'Imana. So baptism doesn't only represent death, it also represents resurrection and new life. Ntago werekana gusa urupfu ariko kandi uranerekana ukuzuka. The same power that raised Jesus from the dead bwa bushobozi bwazuye Yesu bumukuye mu bapfuye is made available to us to live a new life. Nibwo budushoboza kubaho ubuzima bushasha. This is an amazing symbol of a powerful experience God wants all of us to have in our lives. Iki ni kigereranyo gitangaje cyane kandi gikomeye cy'ukuntu dushobora kubaho ubuzima bushasha. You know, up through history, up through the Bible, you read about some amazing miracles. Usonye muri Bibiliya urahabona ibitangaza byinshi bitangaje. How God, He parted the Red Sea. Ukuntu Imana yacinzira yagabanujemo ikiyaga gitukura. He sent manna from heaven. Ukuntu Imana yamanuye mana ivuye mu ijuru igakoroka ku isi. Many powerful miracles. Urabona ibitangaza byinshi by'inkomezi. But I think one of the greatest miracles, really, when you think about it, ariko igitangaza gihambaye cyane gikomeye igihe wobyumviriye ko is the miracle of a transformed life. Ni igitangaza cy'ubuzima buhindutse.
And this is a miracle God wants all of us to iki experience. nyarasho gitangaza Imana yifuza ko umuntu wese kimushika ko mu buzima bwiwe. Let's read verse 6 as well. Umurongo wa 6 kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'icyaha uhindurwe ubusa ntitwame tujakariye icyaha. So when you are baptized, you publicly declare your faith in Jesus' death, burial and resurrection. Iyo rero ubatijwe utangaza ku mugaragaro ukwizera kwawe muri Yesu kandi ukaba werekanye ko upfuye uhambwe mbese uzutse ubaye umuntu mushasha. It's also a symbol of how we spiritually are to participate in Jesus' death, burial and resurrection. Biba bimenyekanye ku mugaragaro ukuntu mu buryo bwa mwemu natwebwe dusangiye ugupfa uguhambwa no kuzuka na Yesu Kristo. When we are lowered into the water, igihe tumanuwe mu mazi, our old life, our old self is buried. Yani majambo inarije ukwikunda kwacu kwa kera nako nyene kuba guhamba. Our past, our sins, our mistakes dies with Christ, are buried with Christ. Ya kahise yacu, amakosa, ibyaha, ibi kudatungana kwacu, ibyo byose bijana nuko kuntu tuhambwe. Our past life and sins does not count anymore. Yani majambo ubuzima bwacu bwa kera bw'ikinyacyaha n'ibyaha byacu ntibigifisa agaciro. It's hidden in Christ. Bisigura ngo bihishijwe muri Kristo. And then we are raised from the water tukavyugwa dukuwe mu mazi to walk in newness of life, to live a new life. Kubaho ubuzima bushasha ubihindutse icaremwe gisha. Through baptism, mu mubatizo you have a new acceptance with God. Usubiye kuronka ukwemera bundi busha Imana. Through baptism you have a new standing with God. Bice mu mubatizo wongera kandi kugiranira gusubira guhagarana n'Imana, wongera guhagarara mu Mana bundi bushobora kuba umuntu mushasha mu Mana. Through baptism you have a new hope for the future and a new security in God. Bice mu mubatizo ufise ibyizigiro bishasha byakazoza kandi ufise n'ayandi mahoro mu Mana. The old sinful ways that used to addict you begin to lose their attraction and power over you. Zanzira gitinyacyaha zazindi zari zarakwigaruriye ukaba imbohe y'icyaha zitangura gutakaza agaciro muri wewe kandi zigatakaza n'ubushobozi zari zigufiseko. You become drawn more and more to the things of God. Wewe utangura kwegegwa ku bintu bijanye n'iby'Imana. And you are now publicly identified as a child of God and disciple of Christ and a friend of heaven. Ku mugaragaro rero ubu uzwi nk'umwana w'Imana, uri intumwa ya Yesu Kristo kandi uri inshuti y'ijuru. Amen. Amen. Isn't this an amazing message? Bagenzi ubusu butumwa butangaje. A powerful symbol ni ikimenyamenya kihambaye cyane of the beautiful things that God has in mind for you and me. Ibintu byiza Imana yaduteguriye jewe nawe. The second thing that baptism is about, ikintu higira kabiri kubijanye no mubatizo, it's about getting married to Christ. Bisigura ngo wewe ushingirano na Kristo uhinduka umugeni wa Kristo. That's one good way you could describe baptism. It's about getting married to Christ. Iyi ni yindi nzira imushobora gusigura watizo nuko wewe ubushingiranywe na Kristo. The Bible says, Ibiri iravuga ngo for by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and have all been made to drink into one Spirit. Mu ikete ya mbere y'Abikorinto 12:13 hari amajambo haboneka hambaye cyane avuga ngo kuko muri mpwemu umwe twese ariho twabatijwe ngo tumubiri umwe, naho boba abayuda canka abagiriki, naho boba abashumba canka abidegembya, kandi twese twanywesheje mpwemu umwe. Hallelujah. So when you are baptized into what? Into the body of Christ. Rero tubatijwe twese tuba tubatijwe mu mubiri wa Kristo. And what is the body of Christ? Umubiri wa Kristo ni iki? It's his church. Ni shengero. This is why we read in the book of Acts, mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, it says that when they were baptized, they were added to the church. Niyo mpamvu avuga ngo igihe bari bahejeje kubatiza bongewe
ku ishengero ku gitigiri cyari mu ishengero. You see, baptism and church membership, they go hand in hand. Rero ububatizo hamwe no guhinduka umwizera w'ishengero ni ibintu bifatanye biragendana. Some people want to be baptized to Christ, but they don't want to join our church. Abantu hamwe bashaka babatizwe bwa Kristo ariko ntibagomba kwinjira mu ishengero ry'Imana. But that's not biblical. Ibyo ntabwo biri muri Bibiliya. You can't separate these two things. They go together. Ntushobora gutandukanya ibintu bibiri kuko birafatanye. When you're baptized into the body of Christ, the church. Iyo ubatijwe ubuhindutse umubiri wa Kristo bisigura ngo urumwe mu bagize ishengero rya Kristo. And you remember what we talked about the other night? Wibuka ibyo twavuze muri rya joro. The church is the bride of Christ. Ishengero no mugeni wa Kristo. So when you're baptized to the church, when you're baptized in Christ, you become a part of the bride of Christ. Iyo rero batijwe muri Kristo wewe urumwe mu bagize umubiri wa Kristo, ishengero ry'Imana. Now I know we had a wedding a few days ago. Ndabizi ko harabaye ubukwe mu minsi iheze. There are lots of weddings these days, I see. All the time, right? Yinshi muri no minsi. But imagine if someone gets married, Yumvire umuntu ashingiwe. or they tell someone, they say, "Hey, I want to marry you, Ukabwira umuntu ndagomba but I don't want kubakana nawe. but I don't want to live with you." Ariko sishaka kubana nawe. That'd be weird, wouldn't it? That's not how it works. Iko siko bigenda nta siguro ryo bifise. When you're married, you live together. Ukoze ubukwe igikurikira nuko mubana n'uwo muntu. You unite your lives with each other. Bisigura ngo ubuzima bwanyu mubushize hamwe babiri bahindutse umwe. You become one. Babiri bahindutse umwe. The same thing with baptism. Cyo kimwe n'umubatizo. When you are baptized to Christ, igihe ubatijwe ku bwa Kristo se kuba wa Kristo, you become a part of his body, of his bride. Uhinduka umwe mu bagize umubiri wiwe. Don't separate the two. Ntutandukanye ibyo bintu bibiri mugenzi. If you are baptized without joining the church, you haven't been biblically baptized. Ukaba witwa ko wabatijwe mugabo ukaba utinje mu ishengero ry'Imana ibyo uri kurakora si bibiri y'ibikubwira. So the meaning of baptism, Oyisigura rero mubatizo, it's about death, burial and resurrection. Mubatizo ni urupfu, guhambwa no kuzuka. And number 2, baptism is about being married to Christ. Ikigira kabiri umubatizo ni gushingiranwa na Kristo. Beautiful symbol. Nibimenyamenya byiza cyane. Ibigiranyo byiza. Very significant meaning. Ibi bintu bifise isiguro yumvikana ihambaye cyane. Now I believe that Satan understands how powerful the true experience of baptism is. Ico nizera nuko Satani atahura ukuri kubyerekeranye n'ibi. And I believe that's why he has tried to confuse the method of baptism, the mode of baptism. Satani yazanye gucanganikirwa aravanga urutonde rw'ibintu bijanye n'umubatizo. So that people will not understand and experience the fulfillment of the meaning of this. Kugira ngo abantu ntibatahure kandi ntibashitse ukugoroka kose kujanye n'insiguro y'umubatizo. Satan does not want you to experience the true meaning of baptism. Satani ntagashaka yuko ukuri kujanye n'umubatizo kuba impamo mu buzima bwawe. But Jesus, my friends, Jesus Christ, ariko Yesu mugenzi, whether you have been baptized in the past or not, nubwo warabatijwe muri Kristo cyangwa ukaba utabatijwe, he longs for you and me to experience the true meaning of icyifuzo baptism. ciwe gihambaye nuko umenya ukuri kubijanye n'umubatizo. He calls you and me to experience the fulfillment of this. Umuhamagaro we ni kugira ngo ibi bintu bihinduke impamo mu buzima bwawe ukuri kubijanye n'umubatizo. He wants us to have a new start. Yesu aragomba tugire intango nshasha. He wants us to have a changed heart. Aragomba ngo tugire umutima uhindutse. A changed life. Ubuzima buhindutse. A life of power. Ubuzima bufise inkomezi. A life of peace and joy. Ubuzima bufise amahoro bufise umunezero. Question number 4. Ikibazo kigira kane. What are the conditions for baptism? Mbega none ibisabwa ni biki kugira ngo batizwe? In other words, who can get baptized? Are there some conditions? What does it take to get baptized? Ego ugomba kubatizwa mugabo ni biki bisabwa kugira ngo batizwe? Let me share 3 biblical conditions. Reka nerekane ingingo zitatu Bibiliya ivuga. Number 1, we need to believe. Icambere kugira ngo batizwe tegereza kwizera. We need to believe. Tegereza kwizera. Maybe some of you remember this amazing story of
Philip that is led to this Ethiopian. benshi muribuka inkuru ya Filipo ndi inkone y'umunyetiyopiya. And he meets this guy, he's reading the Bible. Uyu mugabo yariko arasoma Bibiliya. And as they are traveling together, this Ethiopian eunuch, he says, hey, there is water here. What hinders me from being Igihe bari baptized? ku kayira bagenda bavuze ati amazi ngaya hano n'iki kimbuza none kubatizwa. Basically, hey, Philip, can I get baptized right now? Ati Filipo none amazi ngaya ndababona mbega none no batizwa. Listen to what Philip says. Ni mumvirize ico Filipo yishuye. He says, if you believe, verse 37, if you believe with all your heart, you may. Filipo arayishura ati namba wize mu mutima wawe wose birashoboka. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Amen. Nayo irishura iti nize Yesu Kristo kari umwana w'Imana. So he commanded the chariot to stand still, and both Philip and the eunuch went down into the water, and he baptized him. Ivuga ko bahagarika umukogote Filipo niyo nkone baramanukana baja mu mazi bompi arayibatiza. So the condition that he asked was, do you believe? Ikibazo rero cyavuga ngo mbega urizera. We could read other verses about this. Faith, belief is a condition. Turashobora gusoma indi mirongo Abaheburayo 11:6 ukwizera no kumenya ibyize kudakekeranya. A biblical condition for baptism. Bibiliya ivuga ko kugira ngo batizwe. The second condition ikibagira kabiri is we need to hear and receive God's word. Dutegerezwa kumva hama tukakira amajambo y'Imana. On the day of Pentecost, Ku munsi wa Pentecote Peter is preaching. Petero ariko arasigura. And then the Bible says in verse 41, and those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. Ku murongo wa 41 na 42 iravuga ngo nuko abemeye amajambo yiwe barabatizwa. Abongewe kuri uwo munsi kubari basanzweho bari nk'ibihumbi 3. So in other words, before they were baptized, they heard and they received God's Imbere word. yuko babatizwa barumvise hama barakira ijambo ry'Imana. And listen to what it says next. Umviriza rero ibivuzwe ubukurikira. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Bashishikara cyane iby'intumwa zigisha. Some translation says they persistently held fast to the apostles' doctrine, their teaching. Myari majambo bashishikaye gushimika kuvyo intumwa zigisha. They remained faithful to the teachings of the apostles. Bashishikaye kuba bizigirwa kunyigisha kubyigisha intumwa zasiguye. So before they were baptized, they were instructed from the word of God. Imbere yuko babatizwa bahawe bahishuriwe ijambo ry'Imana. We see this also in the Great Commission. Turabibona mu nshingano ihambaye. Jesus tells them to go and baptize people all over the world. Yesu abwiye intumwa ngo nimugende mubatize amahanga yose. And to teach them all things. Mubigishe kwitondera ibyo nabageze. All of Jesus' doctrines. Ibyo Yesu yabageze babibigisha. One reason why this makes sense Impamvu imwe igituma byumvikana is that when you are baptized, you are also becoming a member of a church. ni kubera yuko iyo ubatijwe uhinduka umwe mu bagize ishengero ry'Imana. And before you become a member of a church, you want to know at least the main doctrines of that Rero church. imbere yuko uhinduka umwizera w'ishengero utegerezwa niburi kumenya ibyizerwa by'iryo shengero. Can you stand behind the main beliefs of that church? Mbega none woshobora guhagarara kuri ibyizerwa by'iri shengero. This leads us to our third condition. Ibi bituyobora ku mpamvu igira gatatu. We need to repent. We need to have a conversion experience. Turakeneye kwihana, hategeza kubaho ihinduka. It's actually very interesting. There are some people that John did not want to baptize. Hari abantu bamwe abo Yohana atagombye kubatiza. When they came to him to get baptized, he's like, brood of vipers. What is that? Like snake children. Igihe baza kurongo batiza yabwiye ati mwabana b'inzoka mwe. I don't think that's usually what Pastor Landry says if someone comes to him and says, I want to be baptized. You little snake, I will not baptize you. Sinizera yuko igihe hari abantu baje basaba Pastor Landry ati tubatiza babwiye ati mwe mwabana b'inzoka. But there were some people, John realized, he was a prophet, and he realized this person, he doesn't really, he maybe just wants some status. He doesn't really care about, he's not really sincere in his heart. Abantu Yohana yihweje ayibona mpemu yaravuga ati aba bantu mu by'ukuri ndabihweje kumbure ntibarashikira urugero rwo kubatiza. And
in this, we will not read the whole passage, but in the passage, the bottom line here, he says, therefore bear fruits worthy of repentance. kubw'ibyo mwame ibyamwa bihwanye no kwihana. Before people got baptized, he wanted to see some signs that they had truly experienced a change of heart. Rero imbere yuko kumbura abantu bakene n'amuhungu babatizwe bategeza mu by'ukuri kuba bamaze kumva ihinduka mu mitima yabo. It wasn't just some head knowledge. Rero aha Yohana yashimika ku bumenyi babafise mu bwenge bwabo. They had truly accepted the message in their hearts. Ko bakiriye mu by'ukuri ukuri mu mitima yabo. They had truly made Jesus their Savior and Lord. Ko bahinduye Yesu umukiza n'umwami wabo. The Apostle Peter also agreed with this. Ibi rero na Petero arabyemera. He said when they asked him, what shall we do to be saved? Igihe yabaza ngo dukore iki kugira ngo dukizwe. He said, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Petero yarabishuye ngo nimwihane umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone guharirwa ibyaha byanyu kandi muzohabwa ingabire ariyo mpemu yera. So what did Peter want them to do before they got baptized? Mbega none icyo Peter yagomba gukora imbere yuko abantu babatizwa cyari cyane? He wanted them to repent. Yashaka ngo babanze bihane. Repentance is turning away from a life of sin, turning to God. Umubatizo ni guhindukira ukava mu buzima bw'icyaha ugahindukirira Yesu. It's turning from our old life towards Jesus. Ni guhinduka tukava mu buzima bwacu bwa kera tukaza mu buzima bushasha. And when we turn to Jesus, igihe rero duhindukiye tukaza kuri Kristo, God will start transforming our hearts. Imana itanga urugendo rwo guhindura imitima yacu. And we will, empowered by God's Spirit, start to experience a change of life. Dushobojwe n'ubushobozi bwa mpemu yera hatangura kuba hihinduka mu buzima bwacu. So there are three biblical conditions for baptism. Rero hari impamvu zitatu dukura muri Bibiliya kugira ngo umuntu abatizwe. Ibisabwa bitatu. We need to believe. Turakeneye kwizera. We need to hear and receive God's word. Turakeneye kumva hama tukakira ijambo ry'Imana. And we need to repent. We need to experience a conversion. Hategeza kubaho kwihana guhinduka. In other words, Yani majambo. if you believe in Jesus, iyo wizeye Yesu, if you want to follow Jesus, ukawushaka kumukurikira, you want to follow what he is telling you through his word, ugashaka gukurikira ibyo akubwira biciye mu ijambo ryiwe, you can get baptized. urashobora kubatizwa. But if you don't have those things, you're not ready yet. Ariko igihe udafite ibyo bintu mu by'ukuri we ntago witegura umubatizo. All right, what about rebaptism? Mbega none kubijanye no kongera kubatizwa ubugira kandi? Is rebaptism biblical? Mbega kongera kubatizwa ubugira kandi Bibiliya irabyemeraga yemwe? We'll let the Bible answer this question for Reka tureke us. Bibiliya yishura iki kibazo ku bwacu. Acts 19. Byakozwe n'intumwa igice cya 19. And it happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus, and finding some disciples. Ku murongo wa mbere haravuga ngo maze Apollo akiri Korinto, Paulo aja mu bihugu byo haruguru ashika muri Efeso asanga yabigishwa bamwe. And he said to them, did you receive the Holy Spirit when you believed? Arabaza ati mbega mwarahawe mpemu yera igihe mwizera? So they said to him, we have not so much as heard whether there is a Holy Spirit. Baramwishura bati ntitwari bw'ubwanumve yuko mpemu yera yatanzwe. And he said to them, unto what then were you baptized? Arababaza ati none mwabatijwe mubatizo nyabaki? So they said, into John's baptism. Bati mubatizo wa Yohana. And by the way, what was John's baptism again? None mubatizo wa Yohana nawo wari uwahe? Was it sprinkling? Mbega kwari ukutonyeza ku mutwe Was gahe? it snow? Mbega kwari kuja muri neje? No, it was baptism by immersion. It was the biblical way, into the water. That's how Jesus got Yohana baptized. yaribiza abantu mu mazi, umubatizo wa Bibiliya. So these people had the biblical way of baptism. Yego bari bararose umubatizo wa Bibiliya ngire ntayo Yohana. Listen to what it says next. Umviriza rero kubikurikira ku murongo wa 4. You can read verse 4 and 5. Paulo ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana. Abarira abantu ko bakwiye kwizera ubuzoza hanyuma yiwe niwe Yesu. And then verse 5. Gatanu babyumvise babatizwa mu izina ry'umwami Yesu. So these people, these believers were rebaptized by Paul. Aba bantu basubiye kubatizwa ubugira kandi na Paulo. We can learn something very interesting here.
hari ikintu kidasanzwe twiga hano. Again, they had experienced biblical baptism by immersion. Bari barabatije umubatizo wa Bibiliya wo kwibizwa na Yohana. And by the way, when you saw the 3 conditions for baptism, usubiye kuri bya bintu bitatu bisabwa kugira ngo umuntu abatizwe, that's one reason why we know that you can't get baptized when you are 3 weeks old, okay? That's one reason we know that you can't get baptized according to the Bible when you are 3 weeks tuhakura old. impamvu yuko ugiye ufise indwi zitatu zo kuvuka utobatizwa. When you are 3 weeks old, you don't really believe. You don't have the capacity to believe. umaze indwi zitatu none nta bushobozi ufise bwo kwizera. You don't have really the capacity to hear and receive God's nta word. bushobozi ufise bwo kumva hamukakira ijambo ry'Imana. You don't have the capacity to choose to repent. nta ufise ubwo bushobozi bwo guhitamwo kwihana. Why are these people rebaptized? ni kubera kino n'aba bantu basubiye kubatizwa ubugira kandi. What we learn from this story, ibyo twumva muri iyi nkuru, there was an important truth that they had not understood. hari ukuri guhambaye batari bwamenye. They had not understood the important truth of the Holy Spirit from the Bible like they ntago should. bari baramenye ukuri guhambaye kwa mpwemu yera. And when they discovered more truth, bamaze rero guhishurirwa ukuri kurenze ko, significant truth from God's word, ukuri kumvikana biciye mu ijambo ry'Imana, according to Paul, that would be one reason why you might want to get kubwa Paulo rebaptized. iyo nyenyera ashobora kuba impamvu yotuma usubira muri Yorodani ukabatizwa. Now there are 4 groups of people hari imigwi 4 y'abantu that often take the step of rebaptism. kenshi bishika bakongera bakaja ku ntambwe yo kubatizwa. Let me briefly mention the 4 groups. reka mvuge iyi migwi 4. Number 1, umugwi wa mbere, people that have never been buried. abantu bishobora ko bashobora kubatizwa kandi n'abantu mu kubatizwa kwabo batigeze bibizwa, nani majambo ntibahambwe. In other words, if you have just been sprinkled, bakaba barashize amazi ku mutwe wawe, you have not been baptized by immersion. ntago wowe uraca mu mubatizo wo kwibizwa. Actually, I would argue that that's not rebaptism because you have actually not experienced biblical sinovuga ngo baptism. nugusubira kubatiza kuko ntago bwaro nk'ubatizo Bibiliya yemera. So if you have not been baptized like Jesus, fully immersed in the ukaba water, utageze ikirenge mu cya Yesu ngo ushige mu mazi wese, then God calls you to be rebaptized, to get baptized Imana fully. Yesu aguhamagarira kongera kubatizwa. The second group umugugira kabiri, is people that have never accepted Jesus. nabo bantu batari bwakire Yesu, batari bwamwemere nk'umukiza wabo. Sometimes there are people, rimwe na rimwe hariho abantu they just get baptized maybe as a child because their parents want them to get bagiye mu baptized. batizo kubera ko ababyeyi babo babyipfuje babafatira ingingo, Or maybe because all of their friends get kubera baptized. yuko inshuti zabo zose zagiye kubatizwa, And then they get baptized without having accepted Jesus nabo baja muri uwo mugwi, muri iyo kundi barabatizwa ariko mu by'ukuri batigeze bakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, as their Savior and Lord. nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. This is one reason why many people choose to actually I want to iyi get ni imwe mu mpamvu baptized. bituma abantu benshi bafata ingingo yo kongera kubatizwa ubugira kandi. I actually want to get married with Christ. Now I want to do it. I want to ku do it the giti real way. cyanjye ndafashe ingingo yo kwiyunga na Kristo mpinduka umugeni wiwe. And then there is a third group. hari umugugira gatatu, And that's a group of people that have fallen away from Jesus. ni ba bantu baguye mu cyaha bakaja kure ya Yesu. Maybe they did it right in the beginning, bari abantu batunganye mu ntango, but somehow Satan tempted them into a life of sin, ako mu buryo bumwe Satani yarabagerageje abagwisha mu cyaha, into a life of disobedience against God's babaho commandments. ubuzima bwo kutumvira Imana. Maybe they stopped going to church. kumbure barahagaritse kuja mu makoraniro ku ishengero But ry'Imana, one day they come back to Jesus. ariko umunsi umwe bagafata ingingo yo kugaruka kuri Kristo, And again they want to follow Jesus. bagafata ingingo yo kongera gukurikira Yesu. I think in a case like that, mu mugwi nk'uyu you should get rebaptized. utegerezwa kongera kubatizwa. Some people when they get married, they get remarried. Have you heard about that? hariho abantu bashobora gushingirwa bikazoshika ikindi gihe If you have been bakongera unfaithful, kubatizwa. if you have been unfaithful, you have left your husband or wife, iyo utamwizigirwa ugaheba umugabo wawe cyangwa umugore wawe, but then later you get together again, haciye ikindi gihe mukongera kuvugurura gusubukura urukundo rwanyu, it could be very appropriate to renew your hari vows. igihe bishika bigasaga ko mwongera gushingirwa kongera kubatizwa. Same with our walk with Jesus.
Same with our Christian walk. ibyo rero bishobora gushika mukamwoshingirwa mugasubira nk'ubugeni ni nako bishika murakongera kubatizwa ubugira kandi. And the fourth group of people that umugwi ugira kane chooses sometimes to get rebaptized bishobora gushika ukabatizwa ubugira kabiri are people that have missed there is some important Bible truth they have never heard before. nabo bantu harimwo ukuri guhambaye kwa Bibiliya batigeze bamenya cyangwa ngo bigishwe. For instance, someone has been a Christian, they were baptized by immersion, hari abantu bashobora kuba barabaye abakristo bakabatiza mu mazi menshi but they have never heard about the 7th-day Sabbath. bakaba batigeze bamenya ukuri kubijanye n'umunsi ugirindwi witwa isabato. Unknowingly, they have been breaking for years one of God's commandments. mu butamenya bamaze imyaka myinshi bariko barisha itegeko rimwe mu mategeko 10 y'Imana. Many people like that, umugwi munini w'abantu bameze uko when they discover a significant truth from God's word, like the Sabbath, iyo for instance, bahishuriwe bakavumbura ukuri kujanye n'isabato biciye muri Bibiliya they choose to get rebaptized. barafata ingingo kongera kubatizwa ubugira kabiri. That's kind of what happened in Acts 19, what we read about Paul. ibi ni bimwe mu byabaye muri cya gisoma twasoma mu byakoze intumwa 19 umurongo wa mbere kumanuka. Is God calling you to get rebaptized? mbega hari umuhamagaro wumva twisunze ikigwa ko nawe ushobora kongera ukabatizwa ubugira kabiri. My sister got rebaptized some years ago. mushiki wanje yarabatijwe mu myaka mike duhereje inyuma. Several people that I know well have gotten rebaptized. hari n'abandi bantu benshi nzi basubiye kubatizwa ubugira kabiri. Couple of my teachers, abigisha banje, one of them a medical doctor and an international speaker. hari bamwe bitwa mbere aba doctor cyangwa abasiguzi mpuzamakungu. One of them an Adventist pastor and international speaker. mbere umwe yari umwungere mu ishengero ry'Abadventiste umusiguzi mpuzamakungu. They felt that God called them to get rebaptized. yumvise ko hari umuhamagaro Imana imuhamagara ukongera kubatizwa ubugira kabiri. Maybe God calls also one of you or some of you or someone watching online to get rebaptized. kumbure hari abicaye hano mu ikoraniro, hari abari kubadukurikirana ku buhinga ngurukana bamenye Imana irikira ku mutima wangu nawe ufate ingingo yo kubatizwa ubugira kabiri. Maybe tonight is the night to make a decision for you. kumbure uyu mugoroba ari umugoroba kugira ngo ufate ingingo ku giti cyawe. The last part of my message tonight, igice cya nyuma ku kigwa cyanjye cy'uno mugoroba, I want to share 7 reasons to get baptized. ndagomba gusangira namwe impamvu 7 zotuma kugira ngo batizwe. Reason number 1, impamvu ya mbere, because you want to go to heaven. nuko ugomba kujya mu ijuru. According to the Bible, twisunze Bibiliya, if you want to go to heaven, ukaba ushaka kujya mu ijuru, you should get baptized. utegerezwa kubatizwa. Peter said, if you want to get saved, repent and be baptized. Petero avuze ngo mukaba mushaka gukira ni mwihane ama mubatizwe. Jesus said, he who believes and is baptized will be Yesu avuze saved. ngo uwizera akabatizwa azoronka ubugingo budashira. If you're planning on going to heaven one day, you should get baptized. umugambi wawe akaba ari kuzoja mu ijuru umunsi umwe, utegerezwa kubatizwa. Reason number 2, impamvu igira kabiri, because you want to belong to Jesus and live with him. nuko ugomba kuba uwa Yesu kandi ukabaho ku bwa Yesu. That is a core part of what baptism is about. icyo ni kimwe mu umuhamagaro umwe uduhamagarira kubatizwa. It's a decision in your heart that you want to belong to Jesus. ni ingingo ufata mu mutima ko wewe ugomba kuba uwa Kristo, ubeho ubuzima rukristo. You want to follow Jesus. uragomba gukurikira Yesu mu mutima wawe n'ukuri uvuga. Reason number 3, impamvu igira gatatu, because you want to follow his word and example. ugomba gukurikira ijambo ry'Imana ugakurikira n'akarorero ka Yesu. If you want to follow Jesus' example, ukaba ushaka kugira ikirenge mu cya Yesu mu gukurikira akarorero kiwe, you need to get baptized. ugenzi utegerezwa kubatizwa. The biblical way, umubatizo Bibiliya ivuga, the only biblical way, umubatizo wonyene Bibiliya ivuga, and that is baptism by full immersion. ni umubatizo wo kwibizwa mu mazi. Reason number 4, impamvu igira kane, because you want to experience a new start. nuko ugomba kugira intango nshasha. Baptism is about a death, a burial, and a resurrection. umubatizo ujanye no gupfa no guhambwa mbere no kuzuka. Baptism is about turning away from our old self, our old umubatizo life, usigura ngo hari imibereho ya kera
uvuyemwo ufashe intumbero nshasha yo kubaho ubuzima bushasha muri Kristo. Baptism is about receiving power of God for a new life. Umubatizo usigura ngo nukwakira inkomezi za Kristo zimbashisha kubaho ubuzima bushasha. For a new beginning. Majambo ntanguye intango nshasha mu bundi buzima bushasha bwo kumwana w'Imana. Baptism is not a graduation. Umubatizo ntago ari kuronka diplome kwishure. But rather it's a beginning. Ahubwo ni intango y'ubuzima bushasha. It's a powerful beginning. Majambo ni intango y'inkomezi ubaye cyari mwigisha. Reason number 5. Impamvu igira gatanu. Because you want to experience joy. Hari umunezero ugomba kugira mu buzima bwawe mu mutima wawe igihe umaze kubatizwa. When the Ethiopian was baptized, igihe inkone y'umunyetiyopiya yari imaze kubatizwa, you know what it says? Murazi ibyakurikiye icyo Bibiliya ivuga. So when they are coming up from the water, bamaze kuva mu mazi, Philip is taken away by the Spirit of God. Mpwemu w'Imana ajana Filipo kure. And it says about the Ethiopian that he went on his way rejoicing. Iyi nkone y'umunyetiyopiya igenda yuzuye umunezero mwinshi. He came up from the water with a big smile on his face. Yavuye muri Yorodani afise agatwengo yuzuye ibineza neza mu mutima. And with joy from God in his heart. Yari afise umunezero uvuye ku Mana mu mutima wiwe. God wants you to experience that joy Imana also. irashaka ngo umunezero uvuye ku gakiza kayo wuzure umutima wawe. Reason number 6. Impamvu igira gatandatu. Because you want to experience the power of God. Uragomba ngo ubushobozi bw'Imana bwiyerekane mu buzima bwawe buhinduke ikimenyamenya muri wewe. Do you need power to overcome some bad habits in Mbega your life? urashaka ubushobozi bwo gutsinda ingeso zimwe? Do you need power to overcome some sin in your life? Uragomba ubushobozi bwo gutsinda ibyaha mu buzima bwawe. Do you need power to make some good decisions in your life? Urakeneye ubushobozi bwo gufata ingingo nziza mu buzima bwawe. Well, then you should get baptized. Kubw'ivyo mugenzi utegerezwa kubatizwa. Remember when Jesus received the Holy Spirit, when he was baptized, he received the Holy Spirit. Ibuka Yesu amaze kubatizwa yararonse mpwemu yera. And Peter said too, when we are baptized, we receive the gift of the Holy Spirit. Petero yavuze ko natwe tubatijwe turonka ingabire ya mpwemu yera. Sometimes we think rimwe na rimwe turiyumvira that because I'm struggling with a sin in my life, I can't get baptized. ndiko ndagwana intambara hari icyaha kindemere mu buzima bwanje kumbure sishobora nagiye kugira ubuzima nk'ubwo. But what if the opposite is the truth? Mbega none gute hamwe ibinyuranye n'ibyo ari ukuri kukubwira ko Maybe that's why you need to get baptized. kumbure ni nayo mpamvu ukeneye kubatizwa ngo uronke ubushobozi bukubashisha kunesha icyo cyaha, So that you can receive power from God for a new life. kugira ngo uronke ubushobozi buva ku Mana bukubashisha kubaho ubuzima bushasha. You don't have to be perfect to be baptized. Ntabwo ukenewe kuba intungane kugira ngo ubatizwe. You just have to have that desire that God, I want a new life. Gira muri wewe iki cyifuzo, iki gice kivuga ngo Mwami ndagomba ubuzima bushasha. Please God, give me power for a new life. Ndakwinginze Mwami mpa inkomezi kugira ngo nanje mbeho ubuzima bushasha. Some years ago I was preaching in Latvia Mu imyaka iheze nariko ndasigura mu gisagara bitwara at an Impact Latvia mission trip. nari mfise igikorane kidasanzwe mu gisagara ca Latvia. It's a group of about 40 young people there. About 40 young people were there. Hari abasore barenga 40. Yeah. Mirongo ine. 40. And on the Sabbath, there's going to be a special program, anniversary. The church had an anniversary. Ku isabato hari integuro idasanzwe kuko iyo shengero ryari rifise anniversaire. Jubileum. It was like a, I don't know, 50 years old, the church or something like Ryari that. shengero ryari rimaze imyaka. So they planned a special program outside for the whole Sabbath. Hanze y'urushengero bateguye integuro idasanzwe. And there was also going to be a baptism Sabbath afternoon. Ku isabato rero ku muhingamo hategeza ko mubatizo. But when we looked at the weather forecast for the Sabbath, we looked at the weather before the Sabbath. We looked at the weather Twitegereje forecast. uko ikirere kimeze kuri iyo sabato. The weather was really bad. Mu by'ukuri ikirere cyari kimeze nabi. It was going to be a lot of rain. Hagira hagwa imvura nyinshi. But we were praying that God would lead the weather. Twasenze kugira ngo Imana iduhe ikirere cyiza. And someone asked the young people, who do you think that
that God is going to answer our prayers and take care of the weather this Sabbath. ninde yumvine mwibaza ko Imana iza kwishura isengesho ryande kugira ngo yiduhe ikirere cyiza. And they said, if you believe that, you go to this side of the room. Ukaba ubyizera jya kuri ujya muri kijya cyumba. And all of the youth, all of the teenagers, they were walking over here. Yeah, we believe God is going to take care of this. Gwagwaruka babasore baza kuri ruhande bati turabyizera ko Imana iza kubikora. So the Sabbath came. Isabato yaraje. It wasn't very sunny. Ntabwo yari isabato yari ko izuba ryinshi. It was kind of cloudy weather. Yari kirima ivanze. But no rain. Ariko nta mvura yaguye. We had a whole program outside Sabbath morning. Integuro zo kwishenga twazikoreye hanze zo mu gitondo. We're eating outside for lunch. Turasangirira hamwe imfungurwa za sasita. We had some activities outside. Twaragize n'indi kuba dukora hanze. And then we came to the last part of the program, which was baptism. Tuza rero ku gice cya nyuma cy'integuro, uwo rero yari integuro y'umubatizo. It was around 4:30 in the afternoon. Hari mu masaha ya 10 kumuhingamo. So we went to this lake. Tuja rero hamwe hari Yorodani, hari two people were going to get baptized. hari abantu babiri batizwa kubatizwa. And when they went out in the water, igihe bari bamanutse mu mazi, bari bavuye mu mazi, as they were right about to get baptized, igihe bari ko baraza begeza kugira ngo babatizwe, suddenly for the first time that day, uwo munsi ku nshuro ya mbere, the sun came out. haci haka izuba. It's very special. At the moment you are standing there in the water, the sun is shining straight on them. Bageze aho ku mazi izuba ryaciye ryaka. They get baptized. Barabatizwa. They come up from the water. Barava mu mazi. And the moment they come up from the water, igihe bari bavuye mu mazi, the rain starts pouring down. Imvura ikitangura kugwa. All of that rain that hadn't been coming the whole day, suddenly all of it is coming down now. Ya mvura itaje umunsi wose ubwo nyene yakigwa. All of us, we are running to the carts, you know. Twese twaciye twiruka tuja. We got a little bit wet. Twaracerewe gato. But the whole program was okay. Ariko integuro zose zagenze neza. God heard the prayers. Imana yarumvise amasengesho. God was working. Imana yari kirakora. If you want to experience the power of God, ukabushaka kubona ukuntu Imana ikora mu buzima bwawe, choose to obey Him in your life. Fata ingingo yo kuyubaha mu buzima bwawe. Choose to follow His call to get baptized. Fata ingingo yo kumvira umuhamagaro wayo ubatizwe. Reason number 7 to get baptized. Impamvu igirindwi utegerezwa kubatizwa. Because you want to help other people to make this important decision. Kubera ko birakenewe ko nawe ufasha abandi kugira ngo bafate ingingo ihambaye ku buzima bwabo. Baptism is a public declaration of your faith. Umubatizo ni gutangaza ku mugaragaro ukwizera kwawe muri Yesu. Of your faith in Christ. Ukwizera kwawe muri Yesu. It's a declaration that you want to belong to Jesus. You want to follow Jesus. Uravuze ngo ngiye kuba Yesu, ngiye kumukurikira ubuzima bwanje. And you know what? Urazi. Many times kenshi when people make decisions like this, igihe abantu bafashe ingingo nk'iyi, that helps. God uses that to help other people to make the same important decision in their life. Tuma Imana nawe gukoresha kugira ngo ufashe abandi gufata ingingo ihambaye mu buzima bwawe. Your decision can be a powerful testimony. Ingingo yawe ishobora kuba igishinga nta cy'inkomezi. It can be a powerful help for others. Gishobora kuba ubufasha buhambaye ku bandi. To make that same important life-changing decision. Kugira ngo nawe afate iyo ngingo ihindura ubuzima idasanzwe mu buzima bwawe. I want to share one more story as I will bring this to a close. Hari indi nkuru ngomba ndabasangize igihe negereza kurangiza This is a true story. Iyi ni nkuru yabaye bagenzi. Of this man right here. Uyu mugabo mubona kuri ku ruhande rw'uburyo ku gitambara. This was shortly after the fall of communism. Ni nkuru yabaye inyuma yuko politiki ya communism yari iteje gutemba. This young man, his name is Peter. Uyu mugabo mubona ku ruhande rw'uburyo gitambara izina giwe ni Pierre. And he was going to go to a rock concert. He was on his way to a rock concert. Yaragiye ku rock music. Yaragiye kuja mu mugwi w'abantu baririmba indirimbo zo mu bwoko bwa rock. But right before, in the same venue, there were some evangelistic meetings like this. Ariko imbere yuko iyo concert iba hari haraba ibindi bikorane nk'ibi. And he had some time. He was waiting for the concert, so he thought,
well, I can listen in and hear what the preacher is going to say. Okay, abati mukurindira ko concert itangura reka mfate kanya mbe ndumviriza ibyo umusiguzi ari kavuga. And what he heard in that message Ibyo yumvise muri ako kanya byavuze mu butumwa was something that really touched his heart. ni ibintu byakoze ku mutima wiwe. So he came back the next night. Yahavuye agaruka ku mugoroba wakurikiye. And you know, if you would have met Peter at that time, hamwe warahwanye na Pierre muri ico gihe, you probably would have been a little bit afraid. kumbere wari kugira ubwoba. He was a huge man. Yari umuntu wiki gatanya, umuntu munini. He was also a neo-Nazi. He was a yari umuntu asanzwe yemeranya n'ibyumviro by'uyu mugabo w'umunazi yitwa Hitler. He was also a man that loved violence. Yari umuntu akunda ibintu byo karenganye byo guhotora abantu. He was not someone you would expect to find in meetings like this. Ntago ari umuntu woba wo kwiyumvira ko usanze mu makoraniro nk'aya. But he kept coming night after night. Ariko buri mugoroba nyuma yo kumviriza ikigo yashishikaye kuza. And his heart somehow was really touched. Igitangaje umutima we watanguye gukogwako. But as the campaign was going on, he got sick. Igihe ibikorane byariko birabandanya yahavuye agwara. He got actually very sick from an incurable brain tumor. Yahavuye basanga afite ubugwayi bw'ikivyimba cyo mu bwonko. And in this picture, this was after his sickness. Kuri iyi foto aha ni nyuma y'ubugwayi bwiwe. He had lost a lot of weight at this point. He was only about 40 kilo. Aha yari afite ibiro 40 nyuma yo gutakaza ibiro byinshi. Mwumvise ko ari umuntu w'ikigatanya. The disease really struck him hard. Hari ingwara yari shishikaye kumumunga gose mumereye nabi. One day the preacher from the seminar, he came to visit. Wa musiguzi rero muri bya byigwa yahavuye aza kumutembera. And he asked him, he said, "Peter, have you accepted Jesus?" Aramubaza ati, "Pierre, mbega warakiye Yesu?" And he said, "Yes, I have." Aravuga ati, "Ego cyane naramwakiriye." And the preacher said, "I want to pray with you." Aravuga ati, "Ndagomba gusengera hamwe nawe." But Peter said, "Before you pray, preacher, Aravuga ati, "Musiguzi mbere yo kusenga, I have one request. hari igisabo kimwe mfite. Before I die, Imbere y'uko mpfa, I want to be baptized." ndagomba kubatizwa." Can you imagine? Murabyibaza, This murabyumvira. guy that used to hate Jews, Wa mugabo yarafitiye ugwanka abayuda, that used to love Adolf Hitler, akaba yari inshuti magara yakunda Hitler. he now wanted to give his life to the Jew, Jesus Christ. Agomba kwegura ubuzima bwiwe Yesu yavukiye mu muryango w'abayuda. And the preacher, he looked at him and he said, he's like, "It's only 40 kilos. He's like a skeleton. He's very weak. He's very thin." Umusizi avuga ati, "Ufite ibiro bikeya, waronze." And he said, "Peter, God accepts your willing mind." Yavuga ati, "Peter, Imana iremera ubwo bushake bwawe. I'm afraid that if we pick you up and we baptize you, you might get hurt." Ndiyumvira hamwe twojana mu mazi menshi nizo ntege nkufise urashobora kubabara, urashobora kugira ikibazo. But Peter said, Ariko Peter yaramwishuye ngo, "Look, I'm dying. ndaba ndiko ndapfa. And I know that I am dying. Ndabyumva mu mubiri ndumva ko ndiko ndapfa. But my request, my burden Icyifuzo cyane kiko kirajya mu mutima. is that I would be baptized the way Jesus was Nuko baptized. nobatizwa umubatizo nk'uwo Yesu yabatijwe. Please, preacher, Ndakwinginze musiguzi. baptize me the way Jesus was Batiza baptized." nk'uko Yesu yabikoze. So the preacher, he looked at the mother Umusiguzi yahavuye araba mama wiwe. and he said, "Please fill up the bathtub with some warm water." Yahavuye amubwira ati, "Nimwinzize nimwufate base mushyiremo amazi ashushe." And he took this frail skeleton of a man. Bafatiye umugabo asigaye ku magufa. He carried him over to the bathtub. Amujyana hariya muri baignoire ifise amazi ashushe. And he baptized him in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amubatiza mu izina rya Data, ry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. And Peter actually lived 2 months after this. Inyuma y'umubatizo Pierre yahavuye abaho amezi 2. He actually got a little bit better after the baptism. Inyuma y'umubatizo umwami yaramongeye intege amezi 2. He lived for 2 more months. Abaho amezi 2. But then he died. Nyuma zaho arapfa. But one day soon, Ku munsi umwe vuba cyane, when Jesus will physically resurrect us from the grave, igihe Yesu azoba akuye abasinziriye mu mva akabazura kandi, I'm sure that we are gonna see
Peter there. ntabwo nkekeranya ko tuzosubira kubona Pierre. I want to read our closing text tonight. Ndagiye gusoma amajambo ya nyuma y'uno mugoroba. Acts 22 verse 16. Ni ntumwa gice 22 umurongo wa 16. The Bible says, Bibiliya iravuga ngo and now why are you waiting? Yakoze ntumwa 22 umurongo wa 16. Mbega none hasigaye iki? Urindiriye iki? Arise and be baptized and wash away your sins, ubatizwe kugira ngo ibyaha byawe biharikwe, calling on the name of the Lord. Wambaze izina ryiwe. None ikigutebya ni giki? Va hasi ubatizwe wiyuhagira ibyaha byawe, wambaze izina ryiwe. Do you believe in Jesus? Mbega urizera Yesu? Do you want to follow Jesus? Uragomba gukurikira Yesu? Do you want to follow what you learn from his word? Uragomba gukurikira ibyo wize mu ijambo ryiwe? Then why are you waiting? Mbega none urindiriye iki? Why not decide tonight Kubera iki udafata ingingo y'umugoroba that you want to get ko baptized? nawe wipfuza kubatizwa? Do you sense that tonight is decision night for you? Mbega uyu mugoroba wo guhindukira umugoroba wo gufata ingingo kuri wewe? Do you sense that God is calling on your heart through the Holy Umutima wawe Spirit? urumva ko Imana iriko iraguhamagara, mpemu yera ariko arakomanga ku mutima wawe? Then why are you waiting? Ni kubera iki uri kurata? I want to share with you 4 things that God doesn't know. Hari ibintu Imana itazi. And you might wonder, what does God not know? Uwo kwibaza mbega ni iki Imana itazi? There are 4 things God does not know. Hari ibintu bine Imana itazi. Number 1, God doesn't know one sin that he does not hate. God doesn't know one sin that he doesn't hate. There is no sin he doesn't hate. Imana nta cyaha na kimwe itanka, gambe idafitiye ugwanko. Bisigura ngo Imana nta bumenyi ifise ku cyaha iyo bidafitiye inzigo itanka. Number 2, God doesn't know a sin he cannot forgive. Amen. Mu bumenyi bw'Imana nta cyaha na kimwe itoharira. Number 3, God doesn't know a sinner he does not love. Nta munyabyaha n'umwe Imana izi idakunda. And number 4, God does not know a better time than now. Nta wundi mwanya mwiza Imana izi uretse ryari ubunyene. The Bible says today, if you hear his voice, Bibiliya iravuga ngo uyu munsi ni wumva ijwi ryayo, do not harden your hearts. ntukomantaze umutima wawe. Now is the accepted time. Uyu mwanya niwo mwanya mwiza wemewe. Now is the day of salvation. Uyu niwo munsi, uyu niwo mwanya w'agakiza kawe, umwanya w'agakiza So kawe. this is my appeal tonight. Umuhamagaro wanje kuri wewe kuno mugoroba. And if you have your decision cards, Ukaba ufise agakarata kawe ko gufata ingingo, I encourage you to make these decisions tonight. ndaguhamagarira ngo ufate izi ngingo, ufate ingingo ku mugoroba, kuno mugoroba. Number 1, Ingingo ya mbere, do you want to decide in your heart tonight? uragomba gufata ingingo mu mutima wawe I want to start in my life. yuko wipfuza kugira intango nshasha mu buzima bwawe. If that is your desire, Mu by'ukuri ikaba ariyo ngingo yawe. write number 1 on that decision card. Write yes on Ku number gapapuro 1. gufata ingingo handitse igiharuro kimwe ushyireho agasaraba. Appeal number 2. Umuhamagaro ugira kabiri, I want to be a part of God's end time church. ndagomba kuba umwe mu bagize ishengero ry'Imana ryo mu minsi y'iherezo. If that is your decision, I want to encourage you to write yes on number 2 Ikaba ari there. ingingo yawe, shirako ego kuri ako gapapuro gufata ingingo. And by the way, if you are watching this online, Ako kandi ukaba uri kurakurikirana iki cigwa ku buhinga ngurukana bumenyi, the Holy Spirit also invites you. Mpemu yera nawe aragutumirira gufata ingingo kuno mugoroba mugenzi. Number 3, Iyi ngingo igira gatatu, umuhamagaro ugira gatatu, I want to prepare for baptism. ndagomba kwitegurira kubatizwa. Umubatizo. If you have never experienced biblical baptism, Ukaba mu by'ukuri utarabatiza umubatizo Bibiliya yemera, why not make the decision tonight that ni you want to be cyo tuma uyu mugoroba baptized? udafata ingingo ati nanjye ndagomba kubatiza umubatizo wa Bibiliya. Jesus is calling you tonight through his word Ni Yesu ariko aragutumira kuno mugoroba biciye mu ijambo ryiwe. to answer his call to get Ndakwinginze baptized. mugenzi, umva umuhamagaro wiwe wishure. Or Canke maybe God calls you to be rebaptized. kumbura Imana iriko iraguhamagarira kubatizwa ubugira kabiri.
I believe there is someone hearing these words tonight ndizera yuko hariho umuntu muri iki kibanza kuno mugoroba that God is calling to be rebaptized. Imana iri kirahamagara kubatizwa ubugira kabiri. I don't know who. Sinzi ngo ninde. I don't know how many. Sinzi ngo ni bangahe. Maybe one. Kumbura umwe. Maybe three. Kumbure batatu. But if that is you, ariko nimba ari wewe mugenzi, why not answers the Spirit calls tonight? Niki gituma umuhamagaro wa mpemu yera utawishura? And number 4, umuhamagaro ugira kane. I want to study the Bible with someone. Ndagomba kwiga Bibiliya hamwe n'undi muntu. There are so many important things from God's word. Hari ibintu byinshi bihambaye mu ijambo ry'Imana. Don't complete this campaign without deciding that you want to study more, you want to dig deeper. Ntugoheraheze ibikorane utumvise ko wifuza kwimbika ngo ushike kure biguhambaye kwa Bibiliya ye. Amen. Amen. All right, I want to invite you to stand as we are going to pray. Ndabatumirira guhaguruka igihe tugiye gusenga. And before I pray, imbere yuko senga, I want to make one final call tonight. Ndagiye kugira umuhamagaro wawe nyuma kuno mugoroba. If someone in here, yaba hariho umuntu hano, you have decided that you want to get baptized, yafashe ingingo yuko agomba kubatizwa, or rebaptized, canke kubatizwa ubugira kabiri, then I want to invite you. Ndagomba kugutumirira. And I know there are some people like this in this room. I know we have some people like this. Ndazi ko dufise abantu nk'aba muri kino cyumba. Then I want to invite you just to come to the front. I want to have a special prayer for you. Ndagomba ngabo bantu bamaze gufata ingingo yo kubatizwa. Let's come to the front right now. Canke se bagomba kubatizwa ubugira kabiri baze hano imbere. Ndagomba kugira isengesho cyasanje nabo. If you already have made, you're preparing, maybe you're warafashe iyo ngingo. People can be inspired by your decision tonight. Kumbure hariho abantu bashobora gutegwa intege n'ingingo yanyu kuno mugoroba. And I want to have a special prayer for you as well. Kandi ndagomba no kugira isengesho ridasanzwe kuri mwebwe. Is there anyone else here tonight? Akaba hariho wundi hano kuno mugoroba. You sense that God is calling you to be baptized or rebaptized. Wumva hari ukuntu mpemu yera akora ku mutima wawe kugira ngo abatize canke abatize ubugira kabiri. Please come right now. Ndakwinginze tera intambwe ku muntu mwawe. Come right now if that is you. Tera intambwe mugenzi. Is there anyone else? One more. Two more. Whether you sit in the back or in the middle, yes, please aho come. wicaye ku ntebe yawe uri kurabyumvira tera intambwe. If there is someone here, someone else tonight, akaba hariho wundi agomba gutera intambwe, that Jesus invites to make this decision, gutumirira gufata ingingo, please come right now. tera intambwe uze mugenzi. And we'll have a special prayer for you. Hama turi musengere hamwe nawe. Do we have someone? Maybe I think some of the ones that are planning. There are more. I know there are more that also plans to get baptized that I think are not here tonight as hari well. benshi bafashe ingo kubatizwa ko muri batari hamwe natwe kuno mugoroba. Doesn't mean you have to get baptized this Sabbath. Ibyo birasabwa nta kumbura ushobora kucuza ubatizwa ku isabato. But that you want to prepare for baptism. Ariko ukabushaka kwitegurira kubatizwa cyane kongera kubatizwa ubugira kabiri. Okay, final call before we pray. If there is someone, please come right now hari before umuhamagaro we makuru pray. wewe imbere yuko dusenga. If you too want to make a decision for baptism Mbega nawe uragomba gufata inyigo bwa Yesu or rebaptism. cyangwa se kubatizwa cyangwa kongera kubatizwa ubugira kabiri. All right, let us pray. Dusenge. Dear Heavenly Father, Data uri mu ijuru, thank you for the amazing message urakoze kubwo ubutumwa budasanzwe of baptism, by'umubatizo, that you want to give us a new start. yuko wifuza kuduha intango nshasha. You want to take care of all of our sins. Uragomba mwami kugira ngo ibyaha byacu And biduhane. you want to give us resurrection power for a new life. Uragomba kuduha umuzuko mushasha w'inkomezi no kuduha ubugingo bushasha. Please, God, I want to pray especially for the precious people that have come up front here today. Ndagomba gusengera mu buryo budasanzwe bene data bateye intambuko bakazana imbere. And the others that have also made decisions for Mbere baptism. n'abandi bafashe ingingo yo kubatizwa. Please bless them on this path. Mwami nubahezagire kubw'iyi ntambwe. Give them a special measure of your spirit, Mwami nubahe umugisha wa mpemu wawe yera, of your protection y'uburinzi bwawe. and your joy. Mwami n'umunezero uva kuri wewe. And use their
testimonies mwami koresha ibishingantahe byabo to inspire others to kugira ngo make this important bitere decision. abandi ngoga bafata ingingo idasanzwe ku buzima bwabo. Pray, God, that you may be with all of us mwami turasenga ngo ushikare kubana natwe twese and help us to truly have the Christian experience that baptism represents, uduhe kubaho ubuzima nyakuri bw'igishingantahe cyo kuba twarabatijwe, that will keep moving forward with you. tugira ngo dushishikare gutera intambuko turi kumwe nawe mu bukristo bwacu. We pray this in the precious and powerful name of Jesus. turasenze ibi mu izina ry'agaciro kandi ry'inkomezi rya Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. God bless you. Mani wahezagire.